Yo, qual é pessoal? Yo, Wise lança som na YouTube, ma pa nome é Cobra, é kel mesmo nome ki di kel som ki é faze pa el pidi Yaya ku Sandro. Bu sa intende? Ago, kel imajen la, kel fizionomia la é di Wise. Wise sa ta da algun dika ma algun sa ben algun videoclip pa kaminhu. N ta kridita ma é isu. N ta kridita ma é isu. Nu bai go. Nu ben odja li, nu odja si ka ten nun diferensa na na variason nen nada. Mama di beat, ma undi flow. Mama di beat, undeu nha bro. Ei, mama di beat, ma undi flow. Uh, mama di beat. É kenha? N ta dizenha. Prenha. Karera. Mo ku fla. Mo ku fla. Caralho, bala baloso. Ta odian. Mamã. Manhan. Ka ta nganan. Na. Punch. Di chulé. Ha. Fora era B C C. Na pregu pregu batalha what's up Palmarejo ey Cobra gosta di pil ah Não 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 kel-li não É sanita ey Soldadu Kel punch li dja N flaba el ta torna fla Ferru soldadu Soldadu di tropa i tal i soldadu di verbu soldar Nu bai I ferru di pli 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 Kel parti li, xis algen, inkluzivi nha broda Bola di Palmareju ki fla, Yo, i Wise kobou na son, atakó na son. Nau. Dery, Neido i Yano es é di munti. Você ntende? Munti. I ami é di kel área ki é ka munti. É di kel área ki ta fladu Palma, Palmareju, ki dipôs biradu Palma Sintra, Palma. Você ntende? Nton, ya. E ka disruspeta ningen di Palmareju, pamodi Palmareju ten Palmareju Baxu, Palmareju Grandi. Pur izénplu, bu ta bai la na ária ki tinha Gang Street, aes é Palmareju, bu sa intende? Bu ta bai parti di Kazalata, Kazalata é Palmareju, bu sa intende? E tinha niggas ki ta kantaba, nton é ka disruspetu, e mensiona niggas di un zóna ki é di mésmu zóna ki LP di Yaya, ok? Ku rabenta na dos son sima ni sta pa bu ladu Podia responde bo son su tinha un linha ku nexo Nka tinha medu di bo su ka tinha nha Enderesu. I prova-m bu kualidadi é po fra mo ten mas dinheru Fla si Bermira dja sabi ma se netu saratxeru I ki tal nu ben fala di el i pi komu un omi Bo é dipendenti di badja fla-m si bo é bako Viskonde. I foi a bu omenajen djedje fasi Menti pobri. Bo ke vizinhu a kondizeta txitxitxi pa bu parsi Afinal é ka só pexi ki ta móre pa boka Ô kre ki aia laba-u rostu ku agu kotota Diskaradu du karalhu bu é poka vergonha Mi k'é simitériu di artista merka é penas un porta Broda bu ka ten talentu N ta ordenou po dizisti Nes kazu nen Eminem ka gasta tantu nun feat Ki bus membranas serebral ta ponta me minijite Pur isu ki bu podcast mi ki rekuza konvite Falta di ingratidon bu kuspi na pratu ku kume Nunka u fazi nada pa mi pena ki pa bo e ka kel me Leba u show pa bu ba kanta es flan pa N kanta N flas ma N ka kre ten ruspetu na bu zona Leta gunplay moxa tu ten ten 3D mo Dani Dede Jay sta memo ki me JJ Mayday mayday Su respondi me ki bu ta kai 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 Sobri mi e ka dei Kai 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 Ku Klux Klan. i supremasistas branku, ok? Ya. Dei me fobadu kel é peidei Tonho paga antes já deu pa kel vídeo ka sai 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 Tino fla pa nka responde pamo bue ke Relevante. Ki pa mi o luz galinha tem memórias De elefante. Bom David e Cracolândia nha problema é ku gigante É chibo se pertou bu ta abri boca mo alicate Fla no canto ki bu Si N pertou bu ta abri boka mo alikati O ki bu perta un alikati. Paga pa bu faze son ku Zeca Fla no kantu ki bu paga pa faze son ku Loreta Fla pamodi ki na Merka nu ka ta teneu pa rapper Bo é prova m'é ka so sakis di praia ki ten seca. Ayan Wise, bu ka ta enganau no, kel algun videoclip ku sa ta fazi, mo nenge xe, ta brinká porra. Son li ten un erru. N ta da 1000 pó pa ken ki serta un erru na letra. Son li ten un erru, un erru, un erru ki N atxa. Un erru konsideravelmenti gravi. Ken ki, yo, si ningen ka atxa, N ka ta fla ningen. Kenha, bon, pa N fla Wise ki erru, Wise ten ki paga-m. Pa ken ki serta é ki erru, mi ki ta paga, ok? Beleza? Ma ya, ten un erru na kel son li. Ma, xa N dexau ku kel li, kel li é un. Preliminares, Wise sa ben lansa algun sena. Ka nhos dexa Wise ingana nhos, el sa ben lansa algun sena. Kela. Yo, mo ki ta dadu zoom nes about this track li sin? Pa ben, el tene algun kuza pa ben. Wise ka ta ben pui un son ki dja sta saturadu na YouTube atoa. É kela ki N ten pa N fla-u. Má ka bu skese, si bu diskubri kel éru, N ta da-u 1000 pó. Má ya, N ta atxa ma Wise ta traze algun kuza sin pamodi, man, ka ta fai sentidu bu ben posta un kuza na YouTube só gósi. I kel imajen la, bu intende? Kel imajen la é algun imajen di algun videoclip ki sta pa ben. Ten kuazi serteza, yo. Ten kuazi serteza. Pamodi, yo, du nada, du nada, tipu, wa, ya, Wise. Uh, kel é poi, é poi akesimentu li sin. Nton nu fika atentu pamodi pode ser kualker un des dia li ta sai son, pode ti ser oji mé, eh, pode ser kualker un des dias li, ma un kuza é sertu, N sai ma un dia antis di eleison ma ta sai más un son di Wise. Ma antis li parse ma ta sai son pamodi, yo, Ningen ka sa ben pui un son ki dja bati la na Insta, na Face ki dja uzadu di tudu manera, Face i Instagram, pa ben pul na YouTube du nada si. É kila ki N ten pa N fla, Munengi. Abrasu.